بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوت وردفتوتا كينا ورا درسي صوما في أحكام ساجدو درسي كينا كارا حلقة كدني جافة إن شاء الله متدري اعتكافا في حكم اعتكافا إرادو بناجتشو أكما بيك مغا إن شاء الله رمضان كينا فولا تشدي بيجرا كورنا كان غرتي كورنا بودا كان كيست يدون ما اعتكاف التفول لفتوان تيف وان التفول لفتن عبادة كيسوان دلغنتنا أحكام إساتي في حكمة إسا بيكون برباتي سادا كنافو الرأس كنتا كان الرأس ولي درسي كنا نيجا بارك الله فيكم. ماري أرى ما تدرين الرجال قبنو اعتكاف جتشون مال جتشودا حكم نساء مالي حكمة نساء مالي وانجل أرى حاسو إن جتشو اعتكاف جتشون لغة عربة في ستي لزوم الشيء وحبس النفس عليه جانين وانكوان كيري تهو باتو وما تكررت لبو فيه وفي وان تكرر قرتي تاؤتو اعتكاف جدا ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد كناف أكا لغاتي هما كمو هاته وان نمني قرتي افقابسيسي وكان موتو لبو إسرت وان سنرت هدين عكف عليه جنة وانسان الرت لبو فيه ده وكان أمه وانسان الرت دوامته يجتشونه هندن دينا جتشو أكا أموتو اصطلاحاتي أكا ورّا قرتي شريعة وكان أموتو ورّا سيرلوغا وكان ورّا فقهاء نكي النبيش سنتي الدون إساني وانجر أنينك أبنجت هذا إمام الشافعي رحمه الله تعالى ورّا شافعية برتي هو اللبث في المسجد من شخص مخصوص بنية جانين مسجد كيستها أولا نمتكو قرتني كايو هيتي وانيتي نمتكو مسجد كيستها أوتو اعتكاف جدا ما أجي أنجي تشولا نما قرتيتنين ولاغا قوتتي من شخص مخصوص نجي نما ولاغا اعتكافا قوتتي تكرا نيا قرتي اعتكافاتي ربي تكلاوتي مسجد تاوتو اعتكاف جدا ما أجي تشو بربادا نجيتشا وريكم مال جلنكا وري حنابلة رحمة الله على الجميع مرافق برحمتها قولوا هو لزوم المسجد لطاعة الله مسجد كيستها أولى لبو في مسجد كيسته الأولى ربي في جتشا على صفة مخصوصة أكاتها أدته وهيتين تيسو مدور تاؤمت صلاة دور مسجد كيستروين دنديا لكن أكاتها سنت أدوهن تاني الركايو برآتين نية أداتين وفي مسجد كيستها أولى من مسلم نمني قرتي مسجد كيستا وسون نما ربتي أماني عاقل نما وقرتي سمون إساء نقايا قبضو بيرتي كما جل إماراتان تهنجي جارا ولو مميزا نما وأدام بافت اللي هاتو أقل اللي قباتي وكان بلغوا اللي هاباتو نما قرتني وأدام بافت يجون يو جولي تاتي وجولي وقات وربا أولي جيشا تميزي نكون قرتي سني نليني أرقما إرقودا سني الآني فكرنا في علم وقات وربا أولته لا يكان موابيكونا نما وأدام بافتك جنون سني طاهر مما يجب غسلا نمني قرتي تاؤسون أمو نما وان قام ديقاتو نمت وجب سيسر بلسته كجنابان قمني دبرتي تاتو أموتو تديني أدائر رنجر جيشورا أسمى كيسان قاولاغاتي سمالي نما إبسان قايدا وفقهاني كينا جزاهم الله خيرا وان تقويت إبسان ما قدن أچما كيسا قرتي كايو وكان أولاغا وان سنين نما إبساني جيشا ماري اعتكاف جتشون تيسو مقف ودونتين كايو تانينيف ولاغا نمتك تاؤول لي وفكيسة فرطة جتشار أكا شريعاتي نمني اعتكاف تاؤ دوبا نما مسلمة كاقليك أبو كوادام بافتي كوان قرتي لكان سقاما نمت وجب سيسور بلسته نما أكسر يو أرقمي اعتكاف جدا ما جتشودا اعتكاف يجو كانته حكمين اعتكافه هو جنيجو
اعتكاف حكم نساء بكلمة تلال يو نذري قد ربي في جتش يا هجنا مسجد كيس تروق أبجديك أو في الركعة تاتي نذري لا يو كنذري الرأرق متات واجب اعتكاف نساء حكم نساء يو أمو كنذري انتهين سنة إن حكم نساء إني سنة رجتش اعتكافني حكم نساء سنة يو مال انتهين يو نذري كأني قرتي نذري ربي في جتش وفي الركعة تهي مالي يو ربي في جتش وفي الركعة كافاسنا قرتي واجبة يا يو كان يموتو سنة جتش اعتكافني ماري اعتكافني كراتهون إساء مالين سبتيون هنجدان قرآن ربي تيني في حديث رسولك إنات عليه الصلاة والسلام أكو مثلا إجماع علماء جيش ربي كإنا ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين كان في حديث من اللي كرا هدون في ابن عمر أنس عائشة رضي الله عنهم رسولك عليه الصلاة والسلام كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان كرنا بوداك يست رسولك عليه الصلاة والسلام اعتكافة الرسول الرسبة جرا وأجمع العلماء على مشروعيته علماء الإسلام أكولي قالتي كراته إسارة ججادا اعتكاف نجرات الرتي ولي قالني ججا هايا مار حكمين اعتكافا يو كنزري انتهين سنة ديرا في دبرتي اللي ديرا في دبرتي في اللي سنة لكن أولاغان ديرتي قبدو في أولاغان دبرتين قبدو ما إني ديرته مسلمته لا أقلي قباته لا وانغرتي قام لقاتو نمت وجبسي سرة بلسته لا يفسي أموتو بكتا ومسيدة كيسته لا مسيني كيستا وسيو غرتي نما ديراته مسيدة يوتقات جماعة كيسة أرقمته لا جانيني ورغرتي مدرك مسيدة اللي جرو مجرى لكن مسيدة جماعة قبته لا يو جمعان قباتنا مو شرطي كاياتي غافة جمعان غهي مسيدة برات صلاة جيچو أكست نيتو قبا جيچو لا yoo dubartii taate immoo abbaa warraa isii hayyamu abbaa warraa isii hayyamuudha soomaaf malee sooma yoo qabaatu baatanoo itikaafni taa'in taa'e itikaafni yeroo hundaa'uu ni taa'e irra caalaan gartee aqwaal ulamaa itikaafni ramadaana tahe tahuu baate soomaan tahe sooma maleellee jechaadha hin ta'a jechuudha hukumiin gartee isaa waggaa guutuu keessattuu yeroo barbaade namni itikaafa godhuu hin danda'a jechaadha لكن اعتكاف قدو هندن دا جنو مدان اعتكاف هنگم تكتر اعتكاف جنو كوني حقم يوتري وأقله ساعة جل إمام أحمد ورا إمام أحمد برتي هدو تحسو موان جل أمي أكافان أرباتي نمني كون غرتي أسكيسة توري تائي توري نمان جل أنيتي مدان حقسي يو أرقمتي حقس النية يو تائي نتها جانيني لكن نمني 10 الأواخر النية أكملت تاؤك أبا كجر أمو بوتو إساجة شارع إسر رجال كبو كبا إسر ربه كبا سني تا نم 10 الأواخر بوتو نيتي في كور نظري أنت أمو اعتكاف جتشون هجمت نما أرجع ما في ورجعتي هل كان تكو في وياتكو هل كان تكو تجرا أقل إساجة شولا أقل نساء هل كان تكو في وياتكو حد مو أكثر نساء حد دينك ورجع الجرا أقل نساء ساعتكو ورجع الجرا هندافو خلافة علماء جلابا يوراف يودك تساعدك دمي أفر تاؤن نمغا برباچي ساعدك دمي أفر يجون الكن تكو قياتكو يجالا خلافة يدو علماء جلابا يوراف هكذا تاؤن غارما أما دوبا اعتكافني حكمي نسايو كانته هيكا نساليو كانته كايو نساء مالين كايو اعتكافا مالي في قدام إني حقيقة نساء صفاء القلب جان قل كلنا قلبي بربادون بمراقبة الرب صفاء القلب بمراقبة الرب هاي كرابرات أكت إبسن قطع العلائق عن الخلائق حريرو قرتني كتولا نمرة حريرو نمرة كتني ربي وجه حريرو تلفتوتو حقيقة قرتني اعتكافات جدا اعتكاف نقا مدرسة إيمانية من برنوتا لينجي إيمانا من أغرتي برنوتا كلينجي إيمانا اتأرغتن كإيمانا أغرتي إرى لينجي أكا غاري دبلتن ماليف من برمسا لينجي إيمانا تهيو كجنو تاتي
imaanni qulqullina qalbii irraa ol dhufa waa maraa odoof keessatti qabatu haqiiqaan isaa qulqullina qalbii kanatu irra jabdu namni qalbii qulqulleesse taanaaniin qalbiin isaa qulqullooytee jennaan qaamni hundi qalbiitu ajaja waan taateef qalbiin tuni gartanii malikul jawaarii jedhan mootii gartanii qaama hundaati mootiin tollaaniin ajajamaan isaatiif warri inni ajaju hundi harka isaa jirti kanaaf isa tolchuu irratti namni yoo dalage wanni gartanii sanirra qaamallee tolchee arraballee jechaa fi gochaa fi ilaalcha namaa sirreessu iman jirre kanaaf duuba safaa wal qalbi bimuraaqabati rabbi wanni ulamaani jedheeniif qulqullina qalbiiti wanni gartee isarraa barbaadamu qulqullina qalbiitii fi hariiroo namarraa tolfatanii namarraa kutanii gara rabbii deebisuudha qaxul alaa'iqi anil khalaa'iqi wattisaaluhaa birabbil khaaliq hariiroo namarraa kutanii rabbii wajji hariiroo tolfatuudha wattisaaluhaa bikidmatil khaaliq ibaaraa biroo keessatti hariiroo ofii tana gartanii rabbii wajjiin hariiroo tolfatuu kanatti deebisuutu i'tikaafa irraa gartee wanni barbaadamu isii tana namni gaa kaayoo tana faallisse i'tikaafa godhe moo hin goone kan jedhu gaa asirra dhaabbannee ilaaluu qabna jecha eega hariiroo namarraa kutuu taate namni gartanii i'tikaafuma seenee hariiroon isaa akkuma duriititti wayita barbaade gabbee aga fedhe haasa'ee achi keessatti nama waliin taa'ee aga fedhe haasa'ee namni kana olii gad oofu homaa gartanii i'tikaafarraa kaayoo i'tikaafaa haqiiqaa i'tikaafaa sanii baay'ee gartanii hanqinna uumee jecha kulaasaa dubbiititti hanqinna itti uumee jira sadarkaa inumaa yookaan i'tikaafa isaa balleessutti geessutu malee jechaadha yoo hariiroon oogitee sababa malee gartee tiniin ka teessuma sidaa keessaa bahee alatti gartee hariiroo adda addaa haasawaa adda addaa ka oofu taate kaayoon i'tikaafaatu hin baddii kanaafuu i'tikaafni wanni irraa barbaadan attajarrudu lillahi subhaanahu wa ta'ala rabbiif jecha gartee waan shawaagila jedhan kulli keessaa bahu odoo gartee inni qabee keessaa nama hin baafne ganda akiraatitti odoo inni as keessatti gartee balaa adda addaatiin nama qabee amba keessaa ol nama hin deebifne abbichi fedhii ufiitiin gartanii lubbuu isaa gartee qabee deebisee rabbii isaatiif masjida keessatti isii hidhee hidhaa gartee tiniin ganda akiraatti ganaa hidhamtee yookaan ammoo qabrii keessatti hidhamtee akka malatti hidhamtu caalaa asumatti gartee rabbii isaatii wajji khalwaa bahu kophaa rabbii wajji bahu isa wajjiin haasa'u kana of barsiisuun kan irratti of leenjisuun waan gartee mu'minni irraa gartee shahnii qalbii isaa tana gartee chaarjeffatee imaanaan asirraa gartee tiniin imaana guuttatee ji'a 11 kana akka nama gartee ifaa tokko chaarjeffateetitti odoo ifaan kun irraan dhaamne ji'a 11 haga ramadaanaa walitti deebi'utti yoo iddoo tanallee itikaafa ka godhu taate bakka irraa hanqatetti akkasumatti dabalataa jechaadha. Itikaafa irraa wanni barbaadame kana jechuudha. Baarakallahu fiikum. Kanaaf itikaafa kenna waan nurraa balleessu waan itikaafa kenna nurraa hanqisu manaa baanee garteetanii itikaafa seenne itikaafa eega seenne ammootu kaayoo seenneef san argamsiisuu fi bu'aa san argamsiisuun barbaachisaadha jechuudha. رسول عليه الصلاة والسلام اعتكاف نساني اعتكاف نتأمل تجرو كان الدان اعتكاف نكين اعتكاف راحات اعتكاف قرتي مو بشننا فكاتا أمس قرتني أكاتا من هالي قرتني اعتكاف كيست نورها أرقم هاته قرتي اعتكاف ما أرقم سيسو وانقاري لا نما هقانا قرتي تتافتي اعتكاف أرقم سيسي كان هميلي إساتقون هنتاتو سر فرد إساجي تبرباتي سادة مالي سلا أكاتا اعتكاف نقول أما جيروكون هدو waan gartee kaayoon itikaafa kaleessaatiin addaane namni bashannan adda addaa taa'ee haasa'uun taa'ee gartee ammoo tinuyyuu waan garteetiniin silaa manaa baheef san dhiisee shaagala biraa waliin seenee akkuma nama wayita ala jiruutitti haasa'u isaa yoo ka'uufu taate kaayoon tuni gartanii nama harkaa baddi waan taateef bakka tanatti jazaakumullahu khayra wanni jennu itikaafa keenya jabeeffatuun itikaafa keenya eeggatuun haala nurraa barbaachisaadha. Kanaaf waan itikaafa namaa balleessu irraa fagaannee kaayoo itikaafaa tamanaa baaneef san dalaguun nu gartee nurraa barbaachifti. Itikaafa jechuun hiikkaan isaa lugatti maal fakkaata? Istilaahatti maal fakkaata? Hukmiin isaa immoo maali ka jedhu gartee keessa olii baanee jirra. Hikmaa isaallee ijoon hikmaa isaa qaxul alaa'iqi anil khalaa'iqi wattisaaluhaa bikidmatil khaaliqi jedhan. Hariiroo waan jedhamu tana namarraa kutanii rabbii wajjiin gartee hariiroo tolfatuutu dhamti gartee itikaafa isii tana itikaafa dhamaa jechuun itikaafa dhugaa jechuun isa kana jedhanii nu bayaansanii jiranii maarree hariiroo namarraa kutannee safaa'ul qalbii bimuraaqabati rabbi ka jedhu sanillee
معنى سنلي قرتي تدبلني جتشالا قلبي قرتي تنين كل ليس سودا ربي كأن سبحانه وتعالى صداته في إساءته في قرتي أكست كراكنا إذا وجه هريرة الفتوى لأن قلبي وفي كل ليس سودا اعتكاف يجنون جدا اعتكافك إن معنا كان وجه والقبسيفني أكست قرتي تنين ديمون نرى إيجما ساعتين إسا هجم yoo hagamture itikaafa godhe jedhama. Itikaafa godhe jechuun eega teessuma taate haga nam tokko gartee achi keessa taa'ee xiqqoo ture isaan jechuun eega jiraate urfitti intahaa aqallahu saa'a warra jedhuntu jira. Saa'aan amma sa'aatii nuti amma seeratti beeynu tan ammoo haga tokko haga wahii turuudha waan jedhamu kanatti hiikama jechuulleen addaan jira. Haga wahii ture yoo jedhan itikaafa niyyatee haga wahii yoo ture aqalliin isaa sanuma jedhanii lakki warri aqalliin yookaan irraa gadaanaan isaa halkan tokkoo fi guyyaa tokko jedhanii achii walammoo baay'inni isaa haddiin qabu jedhanii maarree nuti khilaafa ka sa'a jedhu sanii fi ka mujarrada waa xiqqishuma turuu jedhu sanii fi ka ammootu halkanii fi guyyaa jedhu halkan tokko guyyaa tokko yookaan ammoo sa'a 24 jedhu kanaa walitti simsiisuudhaaf khilaafa san jalaa bahuudhaaf yoo dandeenye yoo xiqqaatte sa'a 24 niyyannee taa'uun barbaachisaadha. Achii gadi illee intaa warra jedhullee haa jiraatu otoo akkas goone jechaadha malee akkas malee ta'uu jechaa miti otoo sa'aatii 24 geessinii barbaachisaadha yoo dandeenye jechaadha rabbiin haa laaffisu inshaallah namni silaahuu ashara lawaakiriin guutuu niyyate yeroo kam seena yeroo kam ba'e waan jedhu inshaallah darsii kennaa fi halqaa itti aantu keessatti walii ibsinaa ulaagaa isaatillee arkaan isaatillee akkuma san wantoota isa barbaachisu naamusa isaallee inshaallah waan isa namarraa balleessullee jechaadha mubtilaata yookaan wantoota itikaafa namarraa balleessanillee akkasitti irraa dubbanna bakka taa'uu qabullee jechaadha taa'uun akka dimshaashaatti masjida jum'aa yoo jama'aa qabu jecha aqalli yoo masjida jama'aa qabu taa'uu hin danda'a jum'aaf ammoo niyyaa isaa jum'aa hin baay'ee jechaan niyyaa keessa galchuu qaba maaliifi jama'aan itikaafni sunnaadha jum'aa waajiba itikaafa jecha jum'aa dhiisuu waan hin taaneef jum'aa niyyatee gaafa jum'aa hin baay'ee jedhee akkasitti seenuu qaba masjida jama'aadha jecha fakkeenyaaf masjidni naannoo isaa jiru yoo jum'aa hin qabaanne achi keessa itikaafa taa'uu hin danda'a laakiin jamaa qabaatuun barbaachisaadha jamaa qabaatuun masjida mana ofii keessatti mana kutaa tokko gartee masjidaaf jedhee qopheessee ka duraan qabu achi keessa taa'uu hin danda'u yoo dubartii taate malee dhiirti achi keessa taa'uu hin danda'u dhiirti masjida jum'aa masjida jamaa yoo xiqqaate masjida jamaati irra caalaan ammoo masjida jum'aa illee of keessatti qabu yoo ta'e bareedaadha yookaan masjidni ollaa isaa jiru yoo jum'aan qabaanne jamaa yoo qabaate isa keessa ta'in taa'a guyyaa jum'aa ammoo hin baay'ee jecha awwalumaan niyyatuu qaba jechuudha inshaallah darsiin keenya kaadhaa kanumaan gabaabata biiznillah darsii itti aanu keessatti wantoota mata duriidha nama jenne sanirraa bal'ina walii haasoyna arraaf kanuma irratti gabaabsina wabillahi tawfiiq wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh